saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ saa 7 sya saa sya vaa Kenya, nĩ ĩvinda ĩseo ya kũnengeleelya vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Twambĩĩsye, wia nĩũendee kwĩvũĩla kĩsionĩ kya iĩma sya Mua, kaũntĩnĩ ya Masakũ, ĩtina wa andũ ana, aka elĩ na aũme elĩ kũkitanĩw'a maendee kũtwaĩĩsya ũoi. Ekali ma kĩsio kĩĩ meweta kana ta monie maũndũ mate ma kũeleeka vamwe na kyeni kĩkuthunĩ kĩmwe masaanĩ ma ũtukũ wa saa 8, vala mathengeeie na kwĩthĩa elĩ aa matwaĩĩsye maũndũ ma ũoi, ĩndĩ mayenda kũmavithũkĩa maovisa ma volisi malikĩlĩĩla na kwĩkĩa aa ana mbĩnĩ vala maendee na kũsiĩĩwa kĩsesenĩ kya volisi kya Masakũ. Ũkunĩkĩli ũendee. Katika mageti ya mashule. Bwana, tunang'oa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mwenye hapa Mua Farm, Spring Farm. Ile kitu hao watu naona walikuwa wanafanya, walikuwa wanataka kutoa kafara kwa biashara yetu na boma yetu hapa, ili magari ziwe zinagongana hapa, wataisha huku Mua. Tuliwafukuzia fisi, sasa waganga ndio sasa tuko nao, bamba tu bamba. Sisi ni Wakristo. Asanteni. Leo kitu mwendo wa saa 8 ya usiku, nimepigiwa na ndugu yangu anaitwa Willy Ndeti, akaniambia kuna watu wamepatikana wakiroga chasila, na wameleta hizo vitu walikuwa wanaroga kwa gate ya boma, wamekuja kumwaga, na raia wametokezea, wamewapiga, ni kabisa, wamepatikana na hizo vitu zile zote walikuwa nazo, uchawi wenyewe ulikuwa nao, na mama akathibitisha yeye kazi yake ni kufanya hizo vitu. Tumeita polisi, wamekuja, wamechukuliwa, wamepelekwa Machakos. Asante. Nĩ ũvuũkyo kwĩ ene nthĩ ala matũmĩaa silanga wa kwa Mũnũvi ũla wĩ Matuu Yatta ĩtina wa MCA wa wadi ya Matuu Julius Mbili Ndawa kwĩyumya na kwambĩĩsya waki wa kw'oko kwa silanga ũũ kana spillway, ĩla kwa myaka mingĩ yatũlile na yĩthĩĩtwe yĩituma silanga ũũ ũtekelye kĩw'ũ. Nĩ ĩtambya yĩla yakathĩĩwa nĩ ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Mũnũve o ũndũ ũmwe na ala ma Katũlanĩ ala matũmĩaa silanga ũũ. Vaa tũĩ nĩ silanga ĩtawa kwa Mũnũvi Dam. Silanga ĩno yenziwe kuma 2011. Na nĩyĩiaa kĩw'ũ, lakini navikie vandũ ĩ spillway ya washe wa wei. Weethĩa kĩw'ũ kyaua, mbua yaua, vandũ va kĩtuuma nĩ silanga kĩvĩtĩte ĩmwe kĩendete, kĩendete, kĩendete. Na yu andũ ma vaa, silanga ĩno ĩkwete sub location ilĩ, Matuu sub location na Katũlanĩ sub location. Kwoou nũndũ wa kũtwawa vaa, andũ ma Matuu sub location aya vaa Matũngũlũ, weethĩa mayona kĩw'ũ, na andũ ma Sinai na Katũlanĩ as a whole, weethĩa nao mayona kĩw'ũ. Ĩtũneenanĩtye mũno na ngavana Wavitha nĩ kenda silanga ĩno ĩvukũwe. Lakini thĩna ũla wĩvo mũnene nĩ kana ĩ silanga yĩsa ũtw'ĩka nĩyanyaa ũndũ ĩvukũwa, mbua ĩkoka. Yu ĩtũsisye toona ĩu ĩkĩng'alile, lakini nĩwĩsyaĩte yoneka nthĩnĩ. Na nũndũ mbua